Dungini na Adonai matusinowak, bongo ti maparawi, hodo sudu isi di bagasmu, ay hodo huida na bonag magadaponaw di nasa suduton. Buat ma di hopi tu pasang be, tunggal do bogu-boguna siyan nasa pinahan na gajing, alayang ko siyan pinahan nasa gajing sa pasang be, tunggal do bogu-boguna siyan pidong pe. Akana magtonga langit, pitu pasang be, tunggal do bogu-boguna, as adong tinggal buni mangulu di sadok tanoon. Epitu hari nari pawoku maudan tu tanoon, 40 hari, 40 bongin leleng na, asawi pason siang tanoon nasa na mangulu na hutopai. Jadi di bayi sinuwa masude, songo natino nahun ya Adonai tu ibadah. Alai 600 tahun ma umur ni sinuak, dinaroi aik na sumari tu tanoon. Dongi di munguti sinuak ma pagawi rap do anak na do jolmana, rodi jolmania kasian, rodi jolmania ka anak nai di joloni aik na sumari. Sian pinahan na kana gacing, do sian pinahan na so gacing, do sian pidong, do sian na sanama jiri di tanoon. Aka robe mapasang-pasang mandapotun sinuak, tu bagasan pagawi, tunggal do bogu-bogu songon na tinonahon ni debata tu sinuaki. Jadi dong sal puna pitu hari Roma aik na sumak tu tanoon. Paonom tauton di ngolu ni sinuaki di bulan sipaha 2 di hari 10 pitu, apala di nasadari magbuhal-buhal masude aka mual ni lunggodang muka madohot aka padiluan ni langit. Jadi masa maudah tipu-tipu tu tanoon 40 hari 40 bongin leleng na. Alai dinasadari do bongot sino waktu pagawi rap dohot aka anakna si Sem, si Ham do si Japet, do jolmana dohot tolu jolma ni anak nai. Nasida do pinatang magagam masih bon masamna do aka pinahan masih bon masamna do sude aka nama jiri tano masih bon masamna do sude aka pido masih bon masamna sude pido nama rede dohot nama habong. Aka robe magpasang-pasang tu sino waktu bagasan pagawi sian nasan na magdaging akan na maghosa hanguluan di bagasan akan na bongoti sa magpagawi do go sian nasan na magdaging songon na tinonahon ni debata tu ibana dungi di hisu Adonai ma sian pudina. Jadi Roma aik na sumak tu tahun 40 hari gabelam bisat ma aiki jala dihidat pagawi sian tanon tu gijang. Dungilam mangalata ma aiki jala sumak situtu di tanoon kay miap-miap pagawi di atas aiki. Jadi lam bisa situtu ma aiki di tanoon gabe salpui sude dolok akan natibo na ditogo ni sadok langiti 15 elak aiki tumibo sian dolok akan nasional puan na. Ditos mahosa ni nasa na magdaging na majig di tanoon. Go di bidog dohot pinahan, dohot binatang, go di sude na manggulmi di tanoon, go di jol masude na. Mate masude na maghosa hanguluan di bagasan igungna, siyan sude akan na di darat. Jadi ripas man nasa na adong di tanoon, siyan jol ma, go di pinahan, go di kulok-kulok, go di pidong namak, tonga-tonga langit, ripas to sa luhut na siyan tanoon, holan sinuwak tading. Holan sinuwak tading akop ni narap dohot ibana di bagasan pagawi. Dungi say mga latak maaiki di tanoon maniktingi 150 hari lelenga.